Ҫак кунсенче Чӗмпӗрте ача-пӑча пултарулӑхӗн «Мастерок» конкурс-курава пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Атӑлҫири интернат-шкулта, ача ҫуртӗнче ҫитмӗле яхӑн пурӑнакан хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле хулисенчен тӑратнӑ ӗҫсем те нумай. «Ачалӑха тавӑрар» проект Атӑлҫире ҫулсерен иртет. Ӑна ачасем те, ҫитӗннисем те питӗ кӗтеҫҫӗ. Пӗчӗкренех вӗтӗ шӑрҫапа тӗрлӗ ӳкерчӗк хатӗрлекен, пӑчкӑпа йывӑҫ касса эрешлекен, тӗрӗ тӗрлекен ҫамрӑк ӑстасем хӑйсен пултарулӑхӗпе пур енлӗн паллаштарма пултарчӗҫ. Ытларах конкурса хутшӑнакансем халӑх халапӗсенче тӗл пулакан сӑнарсене кӑтартма тӑрӑшнӑ. Унта ырӑлӑха сӑнарлама тӑрӑшни те сисӗнет. Чӑваш Ен ачисем ҫемҫе теттесем ӑсталанӑ, вырӑс халӑх тумӗ тӑхӑннӑ хӗре кӑтартнӑ. Дизайн енӗпе те Чӑваш Республикинчен илемлӗ ӗҫсем тунӑ, касса илемлӗ пакша эрешленӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ тӗслӗ татӑка ҫӗленӗ утиял та ӑсталама май тупнӑ Чӑваш Ен ачисем. Вӗсене пурне те лауреат дипломӗсемпе, парнесемпе чысланӑ.